Ok, ih hnoi naaiv nyei wuov Friday, naaiv se wuov lungh ndorm zanc cuotv gong daaih nziouv nyei, laangh nyei ih hitv naaiv nyei wuov, zuqc nyei exercise tiux. Ih hnoi naaiv nyei wuov yaac haiz sin fong, nyei haiz henv nyei, nyei wuov yie oix zuqc tiux go nyei oc ih hnoi. Ih hnoi naaiv zuqc tiux 10K, nor gorngv 6.2 miles nor wuov. Liuz yie mv zuqc tiux siepv, zuqc manc-manc nyei tiux jienv mingh hnangv. Naaiv mbuo tiux jauv go naaic zuqc manc-manc nyei tiux jienv mingh hnangv. Liuz nor nyei wuov yie zuqc tiux ih zanc naaiv oc. Liuz nor mbuox mbuo maaih ziangh hoc se gan jienv yie mingh mangc oc. Ok. Taux biauv mi'aqv loh. Tiux gau duqv 7 mile ih hnoi aqv. 7 miles. Very tired. Very good one. 7 miles. Longc jauv dingc ih hnoi aqv. Tiux gau duqv 7 mile. Tov nyei lorqc, diev jienv. Tiux liuz cingx daaih longx aqv. Oh yeah.